Ran kelep korle, penap ke. Jai. Oke, oke, tenang. Kalau ada lain. Han kelep. Han kelep. Kosonson birta lo nangtum he. Ne phone long bo. Han ave jo. Dukek do. Kobi do. Anpar ke kobi do. Apu atum ta do. Alu atum ta chot ta do. Boya. Anpar ke phiro ethe do. And pipi do. Lihat tiba. Apa ya, boya? Oh. Ha, kuya. Ha, kuya. Hino ya, bo. Sonson birta ma. Birta mebun aphan nang bo kado birta. Han kelep. Ja han ta ave. Diba? And comments pen neke puri un-e ya, mane ke, kedo helo wing. And komat un-e ne. La, non kedo ke hem arlo lo den na, itum kedo ke. Barak ta ya den. Mane BPL mati. Chiklo arni chechar ya, ya, everybody. Chiklo arni chechar che, di ba. Di ga. Hajar boleh tinggi char. Ya. Lalo de ne kong ya ke. Itum akong ya, ya bang ya. Bang. Itum akong ya lagi. 2 months choklo. De. 2 months chokpo. Non 2 days ne ko-an en velo, 2 months chokpo. Dungkek ta do jo, dungkek. Lake karnu, karnu rok rok jo lo. Anpar ke, lan ke. Bhaji po jangthu pen. Itum ase arjulong ma? Comment pitha to. Mobile kalo, igor di itum mobile ke. Komdam bidang ma he. Lasi hula me video a qualities mukha ta me uvedet tiklo alam nang ke. Oke, nehem asor lo de. Arji me langno ta he, nehem asor lo. Ni chat nang asor. Man ma lo hona la nang ke al, pulo arjulong ti. Oh. Mane helo chen mate, ko-an lo ho 3 feet bak doji, che helo, alamang ke mobile pen. Tripod abang ajur ingtang rak mate, alamang ke. Ihor pa charging, charging ko. Peda video ekta upload korli ne. Langdam de lang, mate langdam ta. Mane la YouTube along keklem kedam atum aphan he. Jasemet abang ke subscriber pleng perek titi atum aphan hedi, lapen anpar abang ke watch time la pleng perek titi, lason atum dodun mati. Si keklem nangji mukha neli kethan do hadak, lasi humri dam tame. Anpar abang ke, lalo, YouTube along keklem abang ke, kejoi o ta kali, ako kesung o ta kali. Sitame keklem abang ke chepaningding nangji. Lapen ke, din hajira kedun ason amen men longphit lason ya nangli mati lake. Asabo chepaningding abang do nangpo, anute, nangli keklem chepedo ko abang ke cholongpo. Netum ta kelong oi kalilang he, two times jen balang kelong YouTube abang ke. Alam abang ke neta keklem ington kong mati, mobile kememe per ma he. A mobile mememe ta non nangtum theklonglo mati, camera qualities koson ma lahai oi hedi. Anke laphan ta extra mobile abang ke nampi longlelang. Anke laso mobile si la neli videos keselam mobile si pachon pala ya he. Anke la, laso amatsi, der klui tilo. And isi videos keselam aphan ta sungpik an hem abang hedi videos keselam aphan ta sabo problem dokok. Means la surrounding pen hedi voice amukha abang he. And noise amukha abang dopikpik an laso amatsi. Selamdedet hem abang ke. Tangam kan si mama? Ko-an lo kelong ke. Two times pen adi bata hini lo mati kedraw, anke two times pen mane 18,500 ne kedo lo. Means iti ba kelong pen 9,200, 300 lason mati kelong he. Anke first kelong abang ke lason hem kekim pulo, hem kekim tang pen, mistri atum aphan tangka kepi aphan abang he. Asap ke sik sang pulo. Nang pun kol. DNA कहाँ है? DNA, DNA. Ani. Ani. Jadi ping dun na. Skos ta do kali. Bang phone nang call dun, alam abang ke. Mane la first payment apot abang ke adi hem kim kimi lo, anpar abang ke second payment apot abang ke, hem inghap chibonai lo, plywood anghap, plywood anghap nam lo. Abang ke la nam kang-et ma direct Arunachal dam thelo. Anke Arunachal abang ke phone cheponpe neli. Amat lasi Arunachal do sek abang ke video pin neli dak selam longledetlo. Arunachal pen bang-et pen ako, Diphu dam thujuilo. Laso amatsi video bang ade agetting dokok lo neli abang. Lalo. Problem abang ke. Si YouTube along abang keklem peme pulote iphan ale ta do he, lapen monit atum recognition nanglonglo pulote ili mane ping ta do. Sitame ili keklem kedam atum abang chepaningding nangji lang chotlo. Lapen anpar abang ke, kopi a-categories si nangli videos kaselam ma lahai hui abang adi. Nangli isi a-categories amukha abang, en lote chot. Anlo pulote thang kasiksak ta avelo. Seta itum ke, itum Karbi atum ke lason, chepaningding abang kongsom ti mati laso apotsi success un-edet tilo. Lapen ithi alam abang ke public atum nangkelang ahut abang ke, comment ke public atum ke bang ning hang ning si piji mati. Cement men ining bang dar maha atum aphan jumimi juno kethak dun lason abang ke YouTube along kam klem nang chelon le. Mane asap ningding jin pensi do nangpo jo. Lalo pulote aphan ta mesen po. Tame inut banghini atum do, hapu West Karbi Anglong pen do, inut mane hala ne YouTube along, ne videos along ta ne than hedi. Ekdom ingtondun prak prak det ti. La public atum le kangtonlo pute hala ta ekdom alar si hui dun det ti. Si ili abang ke lason abang ke inut. Ne jumi juno ta arjulu nangpo laso abang ke kali he. Sitame, ili abang ke mo apor husi reply chotcho nangpo jo. Comment along amatsi ekdom lapu comment reply dong ta ekdom ingtondun thor thor det lason abang ke inut. Ili YouTube along kam klem dun abang ke. Antik ke itum ta frame thelo lapen anpar ke itum a-families tame di kam kilo. Lahai abang ke ning chibi nangji alam abang ke. And keklem abang ke ning chepaningding jin nangpo. Views donon avenon seta keklem abang ke ning chepaningding nangpo ili abang. Anlo pulote iphan ta ale dopo. Chobo anta. Chobo na ani kulit. Labang ke skos lo. Lapen ke nangli keklem cheng ke hedi. Ini keklem jongjong ason he, lasonsi cheman unji. Mane monit atum ta nang support pe, lason ja di, lason ja feelings doji na. Sitame lahai abang ke nangli chepaningding nangpo. Do. Nangliphan monit atum nang recognize der unji mati. Alam abang ke nangli keklem cheng ke nangli experience ta ave la. Lapen anpar abang ke, kosonsi audience atum pen chingki chethan nangji ma lahai tame asap akasiksak doji mati cheng cheng ko ke. Ta chepaningding nangpo. Alam aja sih tu juga ngari long sih. Anke Videos kaselam mati sumo an neli kita. Alam abang ke. Mane kam chongdat pinang mati di. Anke kam kangdat along, song song abang ke ha aju jirlo anang si video ke record kot la. Chuning along abang alam ke he. Aju an si neli video record po. Anke ime kejang longji ke, aju jirlo. Lan ho 1 AM kalite, 12:30 aju si lan an jo. Mane videos ke dia ke adap ke edit apor wi mati. Adap ke ang te kam son. Lapen videos upload pen abang ke la kam klembom si videos upload chok. Anke laso si aja aja sai dami klembom laso na aja aja. Sabo kasik sak do. Khidat kadure te atum abang ke he klem aphan he. Sitame ining abang chepahang nangpo he. Nangli ajar asai aphan le klemji pusitame nangli abang isi chepanong dun nangji mati. Isi chepanong vet lo pulote la abang ke nangli athe checholongvepo alam abang ke. Comment mukham subscriber ko-an lo. Ko-an si nangji. First payment abang ke di nangli subscriber abang ke at least 1K abang ke plengvek nangpo jo. At least 1K subscriber abang ke plengvek nangpo la. Pachu lo update do hedi. Koson lo 3 months angbong pen 500 tene chepapleng thek pute subscriber me, koson lo monetization on me hedi. Tame lahai abang ke, lahai ke ne lapu offer pu asong song hedi, lason si pini chos tame. Ani omet ke at least akejum nai seta subscriber abang ke 1K pleng nangpo, 1000 subscriber do nangpo. Ke watch time tame aphrang pen ko-an ma hedi. 4000 hours abang ke nangli paplengvek nangpo. Si 4000 hours papleng aphan abang ke nangli video abang regular upload nangpo. Anke a video sa quality kopine abang ke nangli aphong tin ke upload si a quality pine abang che update bom nangpo. Chepame pon bom ya hedi lam kaningje punon. Lapen vlogs video kopine hedi. Lapen entertainment a videos kopine hedi. Nanglitum jongsi a team do pulote team cheselam det si ne. Alam abang ke lason inutvet mate he. A team pen jat abang ke pleng lapen. Hala biring man atum ason. Ruru rara, apar abang ke hala, pilo puji ho. Karbi entertainer lahai atum ason hedi. A team cheselam nangpo, ano pulote la abang ke longjoi keji. Inutvet abang ke, inutvet mo mati di, bidi, kopine cheri, ili, la na bidi ave lang mati. Lasi lason abang ke asabo sum do. Lahai lo. Oi, ko jo hapu jo, bagai hapu nang lang. Hello family. Nanglitum jongsi klem chepaduk pulote ale do. Lapen YouTube channel pen ta plang un. Klem si pulo nang. Muthe nangli abang klem chepaduk nangpo. Nangli ko-an ma arji ding lang si hula video quality lapen ke nangli income ta dobom pulo nangte lang si a ke update bom nangpo he jo. Aphrang pen phone ateng pi abang ino dai mati. Che update bom nangpo. Non neli abang che update thekthedetlo, che upgrade thekthedetlo, pi pon nangte. Angbong along ton kok mati. Subscriber ta neliphan nangli abang dolo. Neli pen aphi selam nang ta subscriber pinang nangli atum dolo. Tame labang ke neli methang chokche pulo he. Athe abang ke YouTube along continue regularly video upload det pulo. Alam lo. Ong. Ongkar ke pipi. Pipi ra chungpeng lai. Anda pani si ma pani si wan. Lahai abang do ai do. Lahai lo don mali tum klem kedam nangji hedi. Si na ju tame he. Neliphan nangkarjuji aphan abang ke nanglitum jongsi nangarjuji pulo tangte hala neli Facebook along do. Francis pu an lo. Francis pu Facebook along nangtum message nangpinon, neli nang reply po. Neli kethek an pen nangthan unpo, nangmung unpo. Athe ili hijam si chethan nangpo alam abang ke. Tha konane ahom paro sasu atum abang ke nangthan thelo latum ke. Pilo nang en lam. Jo, jo, jo. Pilo ki kam ji na. Lapu neli hem aso Facebook account kopine Facebook along videos kethap kopine ta neli le cherapdun. Mane ke videos kopi kosonsi thap nangji ma lahai hui adi. Lalo. Lasi nanglitum tame akenangsot do pute nangarju tame. Kethang seroi nangpo he. Support seroi nang. Support seroi nangpo. Ano pulote aunty ke pini ne mate inutvet karjap ke koson lo de ha. Nepo aphan ta nang support pidun tha de. Lasi lahai hui abang ke ning chibi nangpo. Nat asor lo ko. Koilamati, Koilamati di bhai. Koilamati netum ke. Pu neli asai lo Koilamati ke. And Golaghat district kedai lo. Ora pugle do de de ante pulo kedo. Golaghat district. Along si main town ahisap edi netum ke kedo dolo. Golaghat district damji netum, laso aru angbong along edi dam pulote hadak pen live vangji netum. Kedamji akam do he. Kedamji ta banghini lo. Pinangso. Neta lapulo. Oh. Konat arong lo ne di. Kronjang. Himendrui kali ko. Lapulo. Ekdom chipaningding kaboche ke. Kim reret, dui reret, malomso aphan liden mati di. Arta kangduk pen piso anta lahenlo tikoli. Duk u. Non ni son son. Cholo bo. Choklo lake. Anke? Anke la anke bang anke der lep nang pala dong ke kan tum. Oh, kolom de wana da. Dak kona la ko joi. Dak kan menu. Mo chalo. Nan nara sor non ne di. Chua ne ingkoi do ke. Hula Klarbong Good Life. Klarbong Good Life pu do mati de YouTube along he. Pu Chokihola asor he. Nangtum hala lo. Aso channel along dam pati theklongji. La ko penang an YouTube along kam keklem mirak atum aphan penang an kethan do. Neli ta langdundun he. Neli ta penang an langdundun alang channel adi. Lapen kethek kere ke arta amung heveng bung aling le thek kere kali mati. Lalo hala ko ideas kamukha adi mesen lasi halahai tame. Eli support dun nangpo lapen langdun nangpo, asi hadak pen itum idea endun nangpo. Lahai lo. Iya, neli pule lang, ha pule lang. Ta kol di de, nangtum hedi, YouTube along kam klemji pulo tangte, la viral videos kopine bang he, chethap o nang ne de means, ke-ong dun dun kedo hedi, arong aji le dun ta, video endun ta hupo, thambak be upload ta bare re he. Halatum masi pa viral lo ta. Hala caption ketok abang ke ekdom Karbi pi atum ke lapu henlo jo puji anta. Ta kalilo latum masi pa viral lo jo lason abang ke hingno. Bang ta image alam do mati di. Si halatum aphan kethanji kemumji alam do pulo tangte halatum adung si dam nangpo, halatum aphan thandun nangpo, mumdun nangpo, lam velo. Pilo na expang tang rat ki. Pilo achar pen photo click dun chok ma. Oh, iya, iya. Halatum aphan si padak ri pi abang hingno lo. Iya, iya. Means itum hijan mati di. Kachethan si mum pen ta chok. Social media along photo upload pitan, video upload pitan ningai nang lo. Lapu ha. Ante. Ih, la ange khati un. Di. Wow. Alu plak ta pabisu ne pule, kathi ham ne pulo. Bang ta ke alang pabi anu so so ni. Oh, lason ya. Bang kami ada perang ya. Okay, okay. Dong ke kelang do ta chunu lo di, ma ko pura di bang. Lapu jat side de lo jo don atum. Alam abang ke. Alam. Botor akhor pik lo non along ke. Bang mani sok pik a, nangtum na koson son ne, netum na re ani ke so chingtang ne. Anke fan ta ave mati hem arlo ta chi-upload lo pusi. Siksak pik a, bang ra hot ke. Lapen ningkring hot abang ke kangsam puchot hedi. Choi ka-om dolo te choklo mati. Mate phoreng kanghu abang si joi ke la anjol lo. Sodak ke rong lok si do neli ta. Hem lok si do. Bar ko anta Kohima along barji neli. Kohima along dampo, anpar abang ke chevang tu thilo dak rai ke. Kohima along dam pulo tangte. Chevang tu thilo. Ningkan hin isi abang ke doli po hadak. Anke neli video abang ke, ha Kohima along ma a views aphai theklong po. Means lecture videos kopine ta hedi background abang ke ha inglong konane anglong along phai theklong po. Pachu duhu inut amonit comment along neliphan nangpudun do. Background abang ke chi-upgrade tha ko, chi-upgrade no dak lo alam abang ke permanent adim le neli video selam ali mati. Alam abang ke hem do verve, anke hem do aphan abang ke apor avedet tik mati. Lalo amatsi chi-upgrade do lo hala background abang ta. Kopi asonte green screen nam lo aphan abang ke la-an ador so si hedi. En musita 500. Akali te aset le nam seta 5, 6000 anveji. Ta la anve poisa kedoji mati. Seta enedet tiklo. Enji aphan apor avedet tiklo alam abang ke. Pulok aling si selam. Pulok aling si selamlo. Means neli matha dam abang ke hula alam haihui le ethe bang kechok dolo te choklo ya hedi. Lahai, kopilo puji ho. Background abang ke monit atum na ignore detji ma pu ya le he. Tame la nai pangthek-e atum ta do lata. Lasi lahenlo la non keklem dunji atum abang ke, che-upgrade aphrang phrang ya hedi. Si a quality abang ke me-o me, videos a quality abang ke ko-an ma keme, la-an si akeme lo he. La videos ta viral ta prangpo, lapen monit atum ta kachi-change nang theklongpo mati. Jo, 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 jo. Ephong ta selamdun, ephong ta erhek. Video ko-an ta neta erhek, erhek pulote la abang ke monit atum ta kopisi. Jo, lason er hedi nai matha dokokpo la abang ke. Si lahai hui henlo ning chibi nai abang ke. Oh, this message is held for review tha. Kopi message tong nai lelo ne review selang company so pulang te di. Kijumlo thu ong ne pine. Chinine pinse. Lapen lalo. Channel along ke hedi nangtum jongsi video selam pulote channel along abang ke live damvek nangji. Live damlo pulote monit hula YouTube a company atum ta na recognize po mati. Oh, ahok laso channel lo le la ho be he. Non abang ke live jongsi damde pulo tangte hula YouTube company atum ta na recognize ne lo lagi. Lalo jo. Live damlo pulo tangte methang ta mesenpo. Kopilo de nai nai. Lahai henlo keklem kedam nai abang ke. Kopilo de nai nai. Lapen kecheng ako abang ke nangtum. Oh, lapuson. Pilo puji ho. DSLR camera ta ho, Nikon camera ta ho, a Canon camera lahai tu. Dite video abang selam thekthelo jo lason abang ke ngai di. Nangli deng jongsi mobile plan do. Lapen ke Gmail account do. Anke SIM ekta dolo pulote nangtum YouTube along welcome lo. Sitame de ake-ong dung ke di YouTube ka-create, YouTube channel ka-create he, ake chokche do. Laso apotsi nangtum thumbnail tame add no dak chiklo alam abang ke. Thumbnail abang add no lapen anpar abang ke video keding he ayu he de post no dak chiklo. Si neli phone bak video selamji la YouTube a channel ka-create a video abang kecheng pen jo neli screen record ponpo he. Nangtum aphan paklang ponpo. Kecheng pen jo. Ajahak atum ke a channel create detpo. Anpar abang ke hala a channel abang ke chi-create detpo. Hala, a videos means a channel abang hedi. Nangcheklang te de, lason iti do mati de. Lasi lahai abang ke pula setting mokha, tag mokha lahai abang ke chokche dokoklo laso apotsi. Channel amokha hedi nangcheklang te de tiklo. Lapen ake-ong do channel atum abang ke lason ho video upload det seta abang cheklang namde hula home along hedi cheklang namde lason do. Lake, nangli YouTube channel along hedi asabo setting chokche dokoklo. Laso apotsi lapuson dokok tiklo lama. Si lahai hui henlo don atum dei. Ili ning chibi nai abang ke. Si don atum. Pini alam arjan abang ke lapu angthek kangton iklo. Kali male neli videos kepe-ending abang ke lason son ting mati. Kali ahok si pulo he. Chetong thu nang dei, net pack ikbo pulo jo alam. Net pack ta ave mati alam abang ke. Net pack anta kan jumbe lo ni thank you. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye family. Video ko-an unlimit nangji. Video abang ke unlimited tame nangli. Nanglitum hedi video abang ke unlimited tame. Unlimit means, nanglitum hedi, pilo puji ho. Aleng he ko-an nangning hang an pading tame. Sitame a channel ka-create abang, a channel ka-create abang pachoklim nangji. Nanglitum jongsi mobile number verification ahaihui asai klemkle pulote videos abang ke 15 minute pen anpar pading longlelo lapen live stream kopine tame dam un-elo. Anpar abang ke thumbnail kopine ta hedi choose un-elo la abang ke. Lasi mobile number verification dovek nangji lapen anpar abang ke, nanglitum la channel along hedi, Chrome along pensi, Chrome alongsi YouTube a-account bak down nangpo, hadak dashboard khuli nangpo, ansi hadak tag mukha di nangli tok nangji channel a-tag bak. Hala videos ke-upload ha tag bak nangli channel ke-create a-tag do, halaso a-tag nangli tok dam nangji. Ano pulote monit atum along nangli channel amen hadi cheklang nangpo, lapen bang nang search pusitame menmen longpo. Ayo, elo nangji chibi nangji. Han kelep. Han kelep. Choklo dei don atum. Bye bye. Bye bye. Tata.